Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makani jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad wassaynal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa kana Allahu ghaniyan hamida. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, geutanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka geupeutaho geutanyoe bak teumpat nyoe, seulalu talakée bak Allah dalam geutaho tanyoe meudapat rahmat daripada Allah. Kemudian, watée tanyoe tatinggai teumpat nyoe, sabe-sabe talakée bak Allah dalam lindungan Allah dari seluruh mara bahaya. Rahmat dan sejahtera kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, pertama-tama, keumuliaan ulôn tuan kepada Bapak Bupati Kabupaten Aceh Besar dan seluruh jajaran-jajaran gobnyan nyang dari Aceh Besar. Meunan cit keumuliaan ulôn tuan kepada seluruh nyang ka geuhormati oleh Bapak Bupati bunoe. Jadi ulôn tuan lé meuncéng mantong keuhormatan-keuhormatan di ateueh keuhormatan Pak Bupati bunoe. Mungkin kalau lah kita sebut sidroe mungkin habéh. Kemudian secara global ni, keumuliaan ulôn tuan kepada seluruh para-para undangan, hadirin dan hadirat, gurée-gurée ulôn tuan, tokoh-tokoh masyarakat nyang ka memenuhi undangan Bapak Bupati pada uroe nyoe, nyoe sigoe teuk keumuliaan ulôn tuan. Kemudian pertama-tama, sebagaimana nyang ka geubri thée lé Pak Bupati bunoe, acara geutanyoe pada uroe nyoe berbuka puasa bersama nyang bertepatan pada 20 Ramadan. Insya Allah, mulai singoh ka ditamong dalam peumutihan. Singoh ditamong dalam peumutihan. Peumutihan peue? Ureuëng-ureuëng nyang ka jatah tamong nuraka geupeumerdeka oleh Allah dari apui nuraka. Karena awai Ramadan rahmat, awsatuhu pertengahan maghfirah, wa akhiruhu itqun minan nar. Nyoe peumutihan daripada Allah. Awai peumutihan daripada Allah. Meumandang ngon peumutihan geutanyoe. Geutanyoe na cit peumutihan pajak. Awai bak Allah. Jadi karena nyoe keuh, geutanyoe bunoe Allah ka geupeusan bak surat An-Nisa ayat 131. Walaqad wassaynal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Nah, sungguh kheun Tuhan ka kamoe peusan pada ahli-ahli kitab sebelum kamu, baik Yahudi, baik Nasara, itu namanya ahli kitab. Sebelum kamu, wa iyyakum, dan akan kamu, rupanya, anittaqullah, nyang geupeusan, bahwa kamu takut kepada Allah. Takut pada Allah secara garis besar, mengerjakan perintahnya dan menjauh larangannya. Termasuk geutanyoe puasa uroe nyoe dalam anittaqullah. Ha, karena bak ujong ayat-ayat nyang wajéb puasa, "La'allakum tattaqun." "Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jadi, na tapuasa ka teumasok dalam peusanan Allah. Tapi puasa nyoe bukan sekadar menahan makan, menahan minum, menahan jimak, menahan menuntut mengeluar mani, dan menahan menuntut muntah. Bukan begitu saja puasa. Meunyoe nan mantong puasa tanyoe, ha, nyoe ditamong dalam hadis Rasulullah, "Kam min shaimin laisa min siyamihi illa ju' wal atash." Berapa banyak orang yang puasa, tapi tiada faedah daripada puasanya, melainkan menahan lapar dan menahan minum. Ju' wal atash, deuk geutanyoe. Wal atash, dan gerak. Nyang pakon? Ha, karena bukan sekadar puasa geutanyoe menahan nyang limong macam bunoe. Termasuk menahan lagi mata geutanyoe dari ata hareuem, babah geutanyoe nibak ata hareuem. Bék daleh meuupat, bék daleh peuruet-peuruet gob, bék daleh teumaki. Pruet geutanyoe tapeulahra ata hareuem, bék tapajoh nyang hareuem-hareuem. Meunan cit tangan, gaki, semua. Nah, untuk mendapat nyang pahala nyang geujanji oleh Allah Taala, bukan sekadar menahan demikian. Nah, maka geutanyoe meunan, menjadi keu ureuëng nyang muttaqin, nyang peusanan Allah. Kemudian, dalam program Bupati pada uroe nyoe na dua macam. Termasuk kalaulah pada dayah geukheun, dayah terpadu. Di samping kitab Kuneng Beuet, na pelajaran umum dayah terpadu. Sekarang sekolah terpadu. Barokon bak sikula teuntée pelajaran umum mantong. Nyoe ka tamong ilmu agama ataupun ka tamong gurée-gurée dari pesantren. Jadi, takheun lah sekolah terpadu. Memang ini program begitu baik. Maka oleh karena demikian, bupati-bupati nyang laén, wali-wali kota, kalaulah hana lagée nyan, ikuti Bupati Aceh Besar. Pakon baik? Karena Nabi keu mata boh hadis, "Man sanna sunnatan hasanah, falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan, fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah." Nah, Nabi ku, maksud jih, "Man sanna sunnatan hasanah." Barang siapa yang membikin ataupun mengerjakan sunnah yang baik. Ha, nyoe peugét dalam sikula beuna pelajaran agama. Ha, karena pakon? Karena le kadang-kadang di sikula dum, ha, geutem jak buet. Ada hana geujak buet, mubacut kana ada. Ha, hukum-hukum agama bak sikula kana. Ha, kana keumandum jak buet. Memang dia dah. Jadi, kheun Nabi, ha, barang sigasoe nyang geutem peugét sunnah-sunnah nyang gét, falahu ajruha. Bagi ureuëng nyang peugét sunnah mendapat pahala. Wa ajru man amila biha. Dan mendapat pahala orang yang ikut, yang mengerja sebagaimana yang sunnah yang baik itu. Ila yaumil qiyamah, hingga uroe kiamat. Jadi, Pak Bupati, teukeudi na ureueng ikôt lagèe droen, ha, dan pahala ilé-ilé keu droen sampai uroe kiamat. Kemudian sebaliknya, ha, "Wa man sanna sunnatan, ha, sayyi'ah." Barang siapa yang membikin sunnah-sunnah yang buruk, ha, sunnah-sunnah yang jahat, fa alaihi wizruha, maka keberatan atas orang yang membikin sunnah yang jahat itu dosanya. Wa wizru man amila biha, dan dosa orang yang mengikut, orang yang mengerja, ila yaumil qiyamah, hingga hari kiamat. Ya, meunyoe na ureueng ikôt ata brôk nyan, iwoe laju dosa nyan keu ureueng nyang peugèt sunnah brôk bunoe sampai uroe kiamat. Ha, maka kareuna nyoe beujeuet keu contoh teuladan, ha, bagi bupati-bupati laén, wali-wali kota, kalaulah belum ada yang demikian. Ha, hai kadang laén ka awai na cit, kalaulah tidak ada, ikutilah, ha, program Bupati Aceh Besar. Ha, semoga bupati dalam mengerjakannya mendapat pahala dan orang yang mengikut mendapat pahala hingga hari kiamat. Ha, nyoe program nyang gèt that. Ha, kareuna aneuk geutanyoe le nyang hana jameun. Ha, kadang-kadang meumada geutanyoe beulakong. Jadi untuk generasi penerus, ha, nyoe aneuk SD, aneuk SMP nyoe generasi penerus. Ya, untuk mendapat baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Ya, untuk mendapat negeri yang makmur. Negeri makmur nyoe dengan ureueng patuh taat kepada Allah. Maka kalaulah hana ileumèe, bagaimana taat? Dan mendapat ampunan daripada Allah. Buktinya, ya, baldatun thayyibatun, ya, dengan ada taat-taat sebagaimana oleh Nabi Isa alaihi salam. Bak watèe geujak-jak nyan trok bak saboh nanggroe ataupun bak saboh gampông. Nyang gampông nyan di atas tempat nyang tinggi. Ureueng nyan dalam bersungguh-sungguh lam taat. Taat cukup sungguh. Kemudian geukalon oleh Sayyidina Nabi Isa makanan-makanan bermacam-macam keliling gobnyan. Buah-buahan macam-macam. Nyang geukalon aneuk, ureueng inong, tari-tari that. Karena meunyoe makanan gizi gèt, aneuk gèt cit geutanyoe, ureueng inong pih gèt cit. Inoe makanan geutanyoe peureuseh lagèe klang lam uroe tadi. Ma pane tem gèt aneuk. Pam teumé nam thin. Bakalan aneuk lagak-lagak that, ureueng inong pih tari-tari that. Kemudian geuwét oleh Nabi Isa. Geukalon lam nanggroe keubiet makmur. Boh kayèe bak u hana payah ék. Boh rambot, boh lansan, boh keureuma, bak tanoh kadang. Bak kayèe seubot-seubot. Geutanyoe lawét nyoe hana payah ék cit lé bak u. Daerah, ha, keunong banjir, ha, daerah Tamiang, hana payah ék lé. Ha, jibèe abèe-abèe dum tanoh, ngoh bak u, tapot, trok boh tapot. Tapi bak u nyan hana trok 3 minggu angoh, angoh, angoh. Hana boh lé, tiga mantong. Hana payah ék lé kan? Ha, nyang bala Tuhan galak, hana payah ék lé. Ha, padum na jiba tanoh nyan, tanoh dumpoh-dumpoh na tanoh tu. Kalau lah dari gli-gli mantong lagèe soe. Hai di tanoh. Kemudian bak u bak pisang angoh mandum keunong tanoh nyan. Leumo-leumo, mau ureueng-ureueng teuh hana makanan. Ha, meunan. Jadi Nabi Isa geukalon nanggroe begitu makmur karena ureueng beutôi-beutôi taat. Kemudian Nabi Isa geuwoe. Kira-kira na padum thon geubalek keumbali bak gampông nyan. Watèe trok keunan, geukalon nanggroe nyan sasan-sasan. Ureueng ka habéh maté. Boh inong, boh aneuk habéh maté. Bak-bak kayèe maté. Krong-krong tho. Tahu Nabi Isa. Kemudian dalam tahu, geukheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakon meunoe awak nyoe peue kareuna hana taat lé keu Droen, ya Allah? Kareuna dipeugah maksiet." Ha, sehingga trok wahyu gara-gara trok sidroe ureueng keunan hana geuseumbahyang. Lalu geucok ie bak krueng awaknyan, bak teumpat awaknyan, geurah muka awaknyan, dijoh ie ateueh bumoe nyan jeuet keu racôn. Nyang ureueng hana seumayang. Maté bak kayèe dum ureueng maté. Gara-gara ngon nyan, padahai ureueng taat mandum. Jadi oleh karena nyoe, untuk meuteumé baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, beutôi-beutôi geutanyoe taat pada Allah. Habéh mandum. Ha, boh kalon nyan habéh mandum. Maka karena nyoe keuh termasuk kepada geutanyoe oleh Allah brat that mantong luwah rahmat Allah. Allah geukheun dalam Al-Quran bak surat Al-Fatir ayat 45, peue geukheun, "Walau yu'akhidzukumullahu nasa bima kasabu ma taraka 'ala dhahriha dabbah." Maksud jih, kalaulah geulhom bala lé Allah, geucipta lé Allah manusia nyoe gara-gara ma kasabu, gara-gara usaha mereka, usaha nyang hana ridha Allah. Ma taraka 'ala dhahriha min dabbah, hana lé tinggai ateueh peurmukaan bumoe nyoe saboh binatang. Nyoe kalaulah. Ha, tapi Allah luwah rahmat geutanyoe. Walakin yu'akhiru ila ajalin musamma. Tapi Allah hana geulhom bala lé hingga kepada waktu yang sudah ditentukan. Ha, nyan meunyoe beutôi-beutôi nyang lagèe takalon bak masa na kaum Nabi Isa jameun. Enti droe mantong. Hana geuseumayang, ie muka gobnyan jeuet keu racun, ancu ureueng laén. Meunyoe tanyoe jinoe, sigala. Ha, Tuhan geukheun, ha, kalaulah geuadeueb, ha, deungon gara-gara usaha manusia nyoe, hana lé tinggai ateueh bumoe nyoe dabbah, meusaboh binatang. Habéh maté mandum. Tapi luwah that rahmat Allah nyang geubri keu geutanyoe. Maka karena nyoe keuh geutasadari tanyoe nyang bahwa geutanyoe dalam tiep uroe, tiep detik. Karena kalaulah gerak-geri geutanyoe, perbuatan geutanyoe, dari geutanyoe beuseulalu beu-ék na manfaat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berputar dari Nabi, perbuatan Nabi antara wajib dan sunat. Hana laén. Kita ikut ya. Nah, Rasulullah berputar, boh nari, boh buet Nabi antara wajib dan sunat. Mukruh tan, hareuem leubeh lom tan. Ata hareuem hana cit bak Rasulullah berputar antara wajib dan sunat. Memang rasul-rasul termasuk salah saboh teuh ikut, gobnyan meusifeuet deungon sifeuet manusia. Na makan, na minum, na meukawen. Tapi makan Rasulullah geukasat deungon makan nyoe untuk kuat ibadah. Maka hana taboleh-boleh Rasulullah untuk kuat ibadah. Geuéh Rasulullah untuk mangat bak ibadah. Jadi apa saja gerak-geri Rasulullah, bandum dalam ada berharga. Ha, nyang keunan, meunyoe geutanyoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Apa saja perbuatan geutanyoe, bandum beumendapat pahala uroe akhirat. Ha, nyang kheun ka taikot Rasulullah. Tapi nyang keujadian jih tiada. Ha, bèk takheun ata harôh bak geutanyoe, ata hareuem-hareuem, ata meukruh-meukruh nyan, nyan cit kupi beungoh bak geutanyoe. Ha, ata hareuem, ata meukruh, kupi beungoh. Ha, Rasulullah hana. Kalaulah Rasulullah memang Nabi na geumeuwudu, geurah muka sigoe, geurah jaroe sigoe, geurah aki sigoe, nyan bak Nabi hana meukruh. Meunyoe bak geutanyoe meukruh. Ma Nabi kadang-kadang wajib mengerjakan demikian untuk penyata syariat. Memang nyan dia makruh, tarah muka sigoe, tarah aki sigoe makruh. Rasul na pernah sigoe, na pernah dua-dua ke. Nyan untuk menyatakan syariat. Kalau bayan syariat, wajib. Nabi mengerjakan demikian. Dengan arti sah wudu bila tarah sigoe-sigoe. Nyan maksud bayan syariat. Nah, sah wudu. Tarah muka sigoe ata ka beurata, Tarah tapai teugok, tarah ki teugok, sah wudhu. Nabi untuk menyatakan demikian. Tapi bak tanyoe makruh. Karena meunyo syariat di kasih Rasulullah meunyo syariat. Maka karena nyoe keuh, takalon gerak di Rasulullah. Selalu dalam sahabat-sahabat, wasiat-wasiat Rasulullah, sahabat. Watée geukirém oleh Rasulullah sahabat Nabi Mu'ad bin Jabal menjadi menteri agama di Yaman. Menjadi menteri agama di Yaman. Geukirém Rasulullah u nanggroe Yaman, Mu'ad bin Jabal. Geutanyong lé Rasulullah, "Nyan trok keudeh, pakriban gata huköm, hai Mu'ad?" "Ulôn huköm deungon kitab Allah," ngon ayat Quran. "Meunyo hana ayat, ulôn huköm deungon sunnah Rasulullah. Meunyo hana sunnah, ajtahidu bi ra'yi wala al. Lôn ijtihad ngon ulée lôn, ya lôn woe." Nyang ban, ajtahidu bi ra'yi wala al, lôn woe. Kemudian, geupeusan, geulakée wasiat oleh Mu'ad, "Hai Rasulullah, ausini, ausini, neuwasiat keu lôn. Neuwasiat." Peue nyang wasiat? Meunyoe sahabat kon anittaqullah lé. Wasiat kan? Nyang pada sahabat, peue anittaqullah? Peue wasiat? Geuisyarah oleh Rasulullah bak lidah. Bak lidah geuisyarah. Maksud jih, Rasulullah geuwasiat bak Mu'ad, "Pelihara oleh kamu lidah kamu." Lidah lah. Bék teunak-teunak gob, bék buruk-buruk gob, bék mupat-mupat, pelihara. Kemudian hana puas oleh Mu'ad. "Ausini ya Rasulullah." Neuwasiat lom lôn keu Rasulullah. Geukheun lé Rasulullah, "Sakilatka ummuka." Ka geupapah gata uléh mak gata. Dari ubit hingga rayeuk gata ka geupapah uléh mak gata. Kemudian, "Wahal yukabbu fi nari jahannam illa jayadu alsinatihi." Hasadu alsinatihi. Beutateupeue, hai Mu'ad, keubanyakan ureuëng nyang geupasoe dalam nuraka Jahannam, ureuëng hasadu alsinatihim, ka geukoh lidah. Nyang beutateupeue, geukoh lidah. Allah, peue nyang salah, inan Allah geuadeueb. Salah lidah, lidah koh. Salah jaroe, jaroe koh. Salah aki, aki koh. Nyang beutateupeue. Karena nyoe keuh hana tateupeue geutanyoe. Geutanyoe tiep uroe oleh seluruh anggota geutanyoe, asai ka beungoh. Asai ka beungoh, ikheun bak lidah. Hana tadeungoe geutanyoe. Nanshudukallah an tastaqima. Hai lidah, kamoe meulakée bak Allah deungon beusumpah bahwa gata luruskan, lurus, gata luruskan, beugét gata. Hana teupeue nyoe, tiep-tiep uroe. Gata luruskan. Inistaqamta istaqamna. Kalaulah kamu lurus, kami juga ikut lurus. Wa in a'wajta a'wajna. Kalaulah kami bengkok-bengkok, kami ikut bengkok. Tapi geutanyoe nyang salah lidah. Tapi nyang jipoh deungon roh. Nyang lidah jipoh. Allah salah lidah, lidah koh. Nyang tu ada macam-macam. Ijat kau itambah, itumbuk, itimbah, timbah, deungon roh. Kau bak lidah. Nah, itumbuk ni. Kau bak lidah. Kau bak tempat salah, tengok kan? Itumbuk. Salah lidah, iberkah. Di penjara, bantau badan, dari ujong uk trok ujong aki, duek lam penjara. Nyang salah lidah. Ya, maka kan nyoe keuh dalam khutbah Rasulullah. Ya, dalam khutbah Rasulullah, Rasulullah peue dalam khutbah? Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Bahagia that-that kheun Nabi ureuëng-ureuëng nyang ék dipeulalée ureuëng nyan lé aéb-aéb droe. Pat dipeulalée untuk jak buka-buka aéb orang lain. Nyan tuba. Jadi, makeuneuk bubrok ka, kalon droe brôk. Hana nyang gét, kullu bani Adam khata. Ha, bahagia that. Ha, ureuëng-ureuëng nyang geutem, nyang dipeulalée gobnyan daripada brôk-brôk droe, ba dipeulalée untuk jak peubrôk-peubrôk keu gob. Ha, nyan ban kheun Nabi. Kemudian bahagia that lom ureuëng-ureuëng anfaqa min malin iktasabahu fi taatillah. Geutem derma sebahagian harta, kon bandum. Iktasabahu, yang mereka usahakan harta, fi taatillah, bak taat Allah. Wa khalata, dan bergaul gobnyan ahlal ilmi wal hikam, ngon gobnyan ahli nyang na ileumé dan ahli nyang na punya-punya hikmah. Ha, dan geutem peujiôh droe gobnyan, ha, daripada bergaul gobnyan ngon ahli dalal wal maksiat. Ha, nyan tuba. Ha, Nabi meunan pesan Nabi. Ha, jaga that lagi, ha, dalam peusanan gobnyan. Makanya dalam peusanan Rasulullah, nyoe bandum untuk geutanyoe ikot. Ha, meunan cit program bunoe Pak Bupati, santunan keu aneuk yatim. Ha, nyoe termasuk acara yang paling göt dalam santunan aneuk yatim nyoe. Ha, karena Nabi kheun bak saboh hadis, oh, kheun lé Nabi, "Man masaha ala ra'sil yatim, kataballahu bikulli sya'ratin marrat 'alaiha yaduhu hasanah." Ha, barang sigasoe nyang geutem geusuk-geusuk ulée aneuk yatim, nyan geutuléh ulé Allah, tiep-tiep ôk nyang lewat jaroe gobnyan saboh hasanah. Wa maha, dan geutampôh lé Allah, min kulli sya'ratin sayyi'ah, ha, tiep-tiep ulée nyan saboh hasanah. Ha, maka nyoe teumasok santunan nyoe teumasok paleng gét. Bahkan trok sidroe ureuëng geujak peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn batat até, iban lôn batat até." Geukheun lé Nabi, "Meunyoe gata seunang untuk gadôh batat até nyan, ha, masaha bi ra'sil yatim wa at'imahu." Ha, tampôh. Ha, jak tampôh lé gata. Ha, amsah. Ha, jak tampôh lé gata ulée-ulée aneuk yatim dan beri makanan. Ha, alhamdulillah, ha, santunan bunoe kan. Ha, ka geubri bantuan lé Pak Bupati, ha, nyang masuk beri makanan. Na meucih beri bu nyoe kan. Ka tajok péng beubloe makanan. Ha, nyang peureulée untuk lembut hati. Maka baiklah. Ha, dua boh program Bupati uroe nyoe, maka bagi bupati laén, wali kota menjadi contoh teladan yang baik. Hanya sekianlah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara, wa li jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah. Allahumma aslih lana dinana alladzi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asyuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Inoe keumandang leubeh kureueng. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.